Ұлттық аграрлық университетінің сахна төрінде ең алғашқы рет, ең және ең бірінші, бұл қайталанбайды бұл. Әзір болыңыздар, көріп үлгердіңіздер. Тосын сый болады. Бұл әншінің Мадияр Алинұр ағамыздың керемет екі жаңа өлеңі шықты, жаңа әні шықты, осының тұсауын кесейік. Қабыл алыңыздар, сіздер үшін Мадияр Алинұр. Бәрекелді, ассаламу алейкум, қыздар, көңіл күйді көрсетіп қойыңыздаршы, өзіміз үшін қабылдайық. Ал маэстро, кеттік. Микрофон дауысын шығасыз? Бір. Қал қайтан кеттік басын. Ал, бір екі. А, маэстро. Ал, жібер. А. Е, маэстро шығар, дауысын шығар, музыка аяма. Ал, кеттік. Бауырайсың деген сен неге?